mystère, leur fixité, l'horreur du feu. Les nageoires du feu glissent noir, dans ses caves bleues se contractent, blanche, bleu, blanche, glissent dans ses cours jaunes. Je ne puis plus rien pour toi. Et les sarcasmes de la fumée retombent. Les cornets, les iris, les pupilles, l'écarquillement du feu. Les défenses rouges du feu perdent aux meurtrières de gueule. Sur les façades de cendre, ces écailles rouges se multiplient dans le satin des chambres. C'est à toi de te voir maintenant. Et les insultes de la fumée retombent. La gorge, la palpitation, le gosier, le chant du feu, les crocs, les griffes, les sabres du feu grossissent sous les arcades. La mer est bleue et le ciel bleu, rien que du bleu. C'est la délicieuse paix du Seigneur Dieu. Là, je rêve. À peine on entend son haleine, la colline s'endort, sans y songer. La plaine frissonne doucement au souffle du matin. Partout à l'ombre, la fraîcheur du pain. Rêve et jette dans les yeux une lumière. Un feu calme s'éteint au cœur de la chaumière. Et le marin va boire avec le pensionnaire. Pour la divinité, c'est presque du bonheur. Bonsoir au vendredi, à la vague méchante. Seul au-dessus des genêts d'or, un oiseau chante. Des coquillages éternels répètent le chant de la mer. Dans l'oreille attentive de l'enfant poissonneur de l'érable, qui tisse son collier de mots autour du col du goéland. Surpris à coudre de fil blanc les histoires que dit la vague. Enchaîne pas comme une amante dans les vertiges de l'amour. Et cherchant des portes ouvertes sur des lumières inconnues. Porteuse de rêves, coupant dans ses yeux des bateaux chargés d'or et de pierreries. Elle a une blouse pirate et un jeans couleur sel. Elle a des cheveux de ciel et un grain de beauté poivre. Elle a une voix de rumeur chaude comme une voile. Elle est rouge des lèvres et bleu mica dans les yeux. Sur son visage de vague se voit le regard brume, des vies pleines de nuages, des vies pleines de naufrages. Elle connaît les matins calmes et les nuits de tempête. Elle sait l'espoir des voyages qu'elle promène autour du monde. Quand de fatigue, elle s'embrouille. Elle se tord dans sa peau et se félicite sous le soir qui engouffre le soleil. Elle a des marées basses qui laissent voir ses hanches. Elle a des sueurs d'algues qui rient entre ses cuisses. Elle a des jours de caprice, des semaines de grands vents. Elle a toutes sortes d'humeurs qui font des rides sur son corps. Puis elle devient Marie, à l'horizon de son haleine. En ses lointains dedans, ses reins contre le temps. Elle baigne tous les enfants. Elle balance les oiseaux dans le bruissement de ses chants, dans l'amour de ses eaux. C'est chaud. C'est chaud. C'est vert. C'est vert. C'est la mer. Parfois, c'est tout à l'envers. Mais souvent, c'est un endroit Qui fait penser à toi. Une île! Une île! Une île. Une île! Une île au large de l'espoir. Où les hommes n'auraient pas peur. Et douce et calme comme ton miroir. Une île. Une île! Claire comme un matin de Pâques, offrant l'océan en longueur d'une sirène à chaque vague. Viens, viens mon amour. Là-bas ne serait point si fou. Qui nous disent d'être sages ou que 20 ans est le bel âge. Voici venu le temps de vivre, voici venu le temps d'aimer. Une île! Une île au large de l'amour, posée sur l'autel de la mer. Satin couché sur le velours. Une île! Une île! Une île! Une île! Une île, chaude comme la tendresse, espérante comme un désert, qu'un nuage de pluie caresse. Viens, viens mon amour. Là-bas ne serait point si fou qui nous cache les longues plages. Viens mon amour, fuyons l'orage. Voici venu le temps de vivre, voici venu le temps d'aimer. Une île! Une île qu'il nous reste à bâtir. Mais qui pourrait donc retenir les rêves que l'on rêve à deux? Une île.
Voici qu'une île est en partance et qui sommeillait en nos yeux depuis les portes de l'enfance. Viens mon amour, car c'est là-bas que tout commence. Je crois à la dernière chance. Et tu es celle que je veux. Voici venu le temps de vivre. Voici venu le temps d'aimer.
la poésie, en l'amour, en la mort. C'est précisément pourquoi je crois en l'immortalité. J'écris un vers, j'écris le monde. J'existe, le monde existe. De l'extrémité de mon petit doigt coule un fleuve. Le bleu du ciel l'est 7 fois. Cette pureté est à nouveau la première vérité, ma volonté ultime. Je ne veux plus, à coup de poésie, me gagner une place pour en guerrier dormir. J'accepte maintenant le résultat de mes actes. Déviation tordue de l'habituelle infidélité. Infidélité? Infidélité! La louve est repartie, reprenant une famille de promesses dans sa gueule. Hurlera-t-elle une nuit du ventre cardiaque, à la gorge de la braise tout le temps touchée? Elle jetait ses cheveux en l'air, belle, hautaine. Elle courait brûlante dans le couloir ensoleillé. Non! Dit-elle. Je n'ai nul besoin de vous! Moi, je serai amoureuse des statues! Elle courait. Elle entraînait les effets de pierre sous nos yeux. Elle embrassait l'un sur la bouche, l'autre sur la poitrine ou le genou, l'autre sur les orteils. Elle riait, ses dents brillaient. Elle courait en une danse aérienne. Finalement, elle s'affaissa sur le plancher. Elle riait encore. Elle se couvrait le visage de ses cheveux. Elle pleurait. Sa ceinture pendait à l'épaule d'une statue. Chaque fois que mon cœur saigne, du rouge s'accumule, érode les cloisons. Faut-il s'ouvrir plus pour accueillir un soleil? La chapelle est encore petite. Le ciel qui était si ample est avalé par le silence de l'océan. Il ne reste plus rien. Mon cœur est en feu. Toujours les dieux intervenaient au dernier moment, et le pire était évité. Tandis que le messager parlait encore, et que dans l'esprit du roi se dessinait la collision et l'arrêt du bateau, Athéna, debout au faîte du temple, s'adressait déjà au roi des barbares et aux Grecs, qui s'éloignaient dans un bateau à 50 rames. Le destin, clamait-elle, est le même pour les dieux et les mortels. Donc, induis ta colère, Torah. Et vous, bon voyage. Mais maintenant les dieux sont absents, et nous craignons le pire. Cette colère, c'est-à-dire cette colère vue. Et même si on bat sur les rochers, c'est écraser le bateau. Et si son âge blanche seulement avec le mot silence. Toute la nuit, j'ai dormi avec toi près de la mer d'Olive. Sauvage et douce, tu étais entre le plaisir et le sommeil, entre le feu et l'eau. Dégoût, dit-elle. Dégoût! Très tard peut-être, nos sommeils se sont-ils unis par le sommet ou par le fond? Ferme les oreilles, les narines, là-haut, les yeux, comme des branches agitées par le même vent. En bas, comme rouges racines se touchant. Écoute! Écoutez quoi? Voir quoi? Peut-être ton sommeil s'est-il aussi dépris du mien. Les cris s'abîment en silence, entrent dans la veine. La colère croupit, la haine gèle. En incandescence, le monde s'évanouit, à jamais, à l'autre côté. Tous les
des drapeaux déchirés le long du temps entier, et même pas un sur le balcon en haut à mettre en berne. Des femmes sont arrivées peu après, étonnées, et des vieux avec elles.